Grupo Tifloapple, Screencast Mac, Unboxing MacBook Pro 13 pulgadas Early 2011. Vamos a hacer el screencast del nuevo MacBook Pro, en este caso el modelo de 13 pulgadas. Es el modelo básico con Core i5, con memoria RAM de 4 GB, 320 de disco duro, tarjeta gráfica Intel HD 320 y con la novedad de un puerto Thunderbird que se incluye en el mini DisplayPort. El embalaje que trae es en una caja de cartón, como cualquier producto de Apple, una caja de cartón marrón que viene protegida por dentro para que no se estropee. Sacamos y vemos los protectores de las esquinas, lo quitamos y aquí está el MacBook Pro de 13 pulgadas. Quitamos el papel. Como podemos ver, la caja es exactamente igual que la anterior. Bueno, mientras os enseño un poco la caja, como os he dicho antes, primero pedir disculpas porque la grabación de la cámara es mala. Estoy utilizando una cámara de fotos con 480p, es una basura, pero hasta que no me traiga la de alta definición es lo que hay. Así que, como os decía, la caja es como el anterior MacBook Pro, es exactamente igual, con su asa negra, el color blanco, la parte posterior con el nombre, con el tipo de equipo que es, el 13 pulgadas. Y por la otra parte tiene la foto del escritorio en No Leopard, también en el equipo. En un lateral tiene ahora las nuevas tecnologías como el Core i5 y el puerto Thunderbolt, como os comenté antes. Por la otra cara tiene la manzana de Apple. Entonces ahora pasaremos a abrirlo. Bueno, se abre hacia abajo, damos la vuelta porque es la parte superior, y lo abrimos. Vemos que el interior es como siempre, como los MacBook Pro de siempre, la misma carcasa, la misma estética. Vemos que tiene una parte acolchada, tiene el equipo y el asa que siempre ponen para que no tengas que meter los dedos y o sea, lo sacamos, lo ponemos en un lado y vemos lo que trae el interior de la caja, que es también, como siempre, su cargador. Es un cargador, ha cambiado con respecto a versiones anteriores. En 2009 el cargador MagSafe no era de codo como este, era plano, como, para que os hagáis una idea, como el conector de 30 pines. Entonces este se enchufa de lado. Tienes la caja también blanca, que es donde encontramos a la derecha el cable de fuente de alimentación. El cable de fuente de alimentación que se engancha con un clic, se engancha y se queda sujeto para cargar. Para sacarlo se estira hacia detrás. Y esto, que es un adaptador por si queremos cargarlo directamente a la pared, pero yo esto nunca lo he probado y creo que no funciona bien, no estoy seguro. Volvemos a guardar la caja blanca del lateral derecho y solo nos queda el sobrecito negro, como yo lo llamo, donde dentro están las instrucciones y los DVDs. Son las instrucciones, todo sobre tu Mac, y los DVDs están aquí dentro, de Snow Leopard, de restauración y de las utilidades.
son 2 DVDs. En este caso no sabemos si tendremos descuento con el nuevo sistema operativo Lion, porque no me han comentado nada al respecto, así que tendré que llamar la semana que viene. También trae el paño para limpiarla, otro detallito curioso de Apple. ¿Vale? Cerramos, dejamos guardado como estaba, o más o menos, porque nunca cae bien. Así, cerramos y ahora cogemos el MacBook Pro. Bueno, aquí tenemos el MacBook Pro, que viene con su precinto también de Apple de seguridad, que no protege nada, pero a ver si lo consigo quitar bien, que ya es difícil. Y este es el aspecto que luce el MacBook Pro, que si te dan este MacBook Pro y el de 2009-2010, veremos que es exactamente igual, estéticamente. Si lo miramos frontalmente, tiene su puerto de infrarrojo en la derecha. En el lateral tiene su MagSafe, puerto Ethernet, el FireWire, puerto mini DisplayPort con Thunderbird, que está aquí el rayito, pero como la cámara tiene tan poca calidad no la vamos a ver, 2 USB, tarjeta SD y el jack de conexión entrada y salida de audio digital. También tiene el botón de medidor de batería. En la otra parte, en la derecha, tiene el SuperDrive de toda la vida, que todavía no nos libramos de él. Y por la parte de atrás, pues la parte negra, que es el tope de la bisagra. ¿Vale? Abrimos. Es magnético, como sabéis, y igual nos trae su acolchado blanco que protege el teclado, y este es el aspecto que tiene exteriormente el MacBook Pro, como todos los demás. No han hecho absolutamente ningún cambio estético. También os decía las características. Este equipo se puede encontrar desde 1.149 euros, a menos que no tengáis descuentos de universitario. Tenía un Core i5, repetimos, un Core i5 a 2,3 GHz de doble núcleo con HT y Thunderbolt y Turbo Boost. Tiene 4 GB de RAM a 1333 MHz. Tiene un disco duro de 320 GB, aunque en el siguiente screencast os enseñaré cómo cambiar ese disco duro magnético por un disco duro sólido. También tiene la tarjeta gráfica, que antes me equivoqué, una Intel HD 3000 con 384 MB de RAM dedicado, o sea, compartido, es RAM que coge del sistema para funcionar. Estos equipos tienen su nueva tecnología Sandy Bridge de Intel. También os mencionaba que tenía el puerto Thunderbolt como nueva novedad, que es un puerto digamos de conexión digital con 10 GB de ancho de banda, que es el doble que un USB 3.0, que creo que por eso no lo han incluido, para potenciar este nuevo estándar de comunicaciones. Las demás características siguen como en los modelos anteriores: el teclado estándar de Apple, el trackpad de vidrio, la pantalla 13,3 con la misma resolución, es una pantalla de 1280x800 si no recuerdo mal, e incomprensiblemente no le han puesto la resolución de pantalla del MacBook Air, que era de 900p, de 1400x900 si no recuerdo mal. Y esto es todo exteriormente.